أزول سوفيس ونسوفيس كنت غار تذويل تنوان سلفرح دم قران إدوالا كغلون باش السكينين او ندع حوشة ماكسيموم دانفورماسيون إذا نساعد ديجا أثنتي دنسلوكل أكن أثنتي دواليم ذي ليميسيون كينين ودي غني تساوني سندا تزمرم هذا ديكيم سلو توب شات أدينيم الراين ون غفاين أفوس إدن بوين لو توب شات est ouvert donc garde كوي ثم اللي روفيت برا سما ذين النظام هذا دوالي ما كويس أيكينين خمسة يذنا مثبهم أتعزرم يذنا السكينين تنمير ثنوي أزول سوفيس ونسوفيس كنت غار تورق تكيني فائدين هذا الدنوين ذا شو يدبوين تغمسان السكينين دير ودال أدال دب خضار لا دغا غاف لاجيس كان إيه سلفا تم قران دوالا غورون باش دنولا روفيد برا سكينين عندهم كل تيتر en plus de le buteur que de compétition دنوي شي توحيد يموين l'expression دنوي شي يموين يعني liberté أكا les titres l'essentiel de l'information هذا نبدو compétition يرن الولهاينس غير يورار يتوحبسن كان تزرام أشحال هيكيني بن يوسف إلا لاجيس كان سسبوندو توران قريبة يوغال غير ورار بن يوسف دونك أديلي على حساب كومبيتيسيون هكا دوران على اون تنهد باللي اننا ظلفن ذي لافاي ماذا تيدرن معنا لافاي مازال وتيفرارا إلي ريتيسون معنا سيعجب مليح معنا مازال ثلوفتيس تتكمل كان يفيدنا ذاكيني ومن بعد ديفلوبين داخل بس زمر ما ترجم من بعد ربيتي في الكومبيتيسيون فكانت توت لي زيكسبليكاسيون اي ديال الاولها سورتو السناكيني ناغي الساكيني ذي المولود ديال الجزائر كتزرام تخدم ماشنو نتساثك l'espérance de Tunis, la Champions League africaine كاينين يرد الاولى على اون عندها كتسواليم ذاكينين المولوديه توجور اون كورس مازال المولوديه وتيلي مينارا على حساب كثيدينا كومبيتيسيون دونك مازال الخير الزاد وين يعني عمراني السلغماين جديد دي بضينا دونك غارد انتاكت نو شونس مازال زمرن اذاعتين اغرزات كان يسيدي بويا هذا ديما المولوديه داين يعني ثمبليليثي تسدون غير لاجيسكا اكد المولوديه ناند على حساب كومبيتيسيون تلا يلا ديونو مجموعه غير لي جوار السلسنين ثمديث عندها ايدنان باللي وهدرنا راه وشتينا في ذي المنسن انا ما تعدى ثمليليت لاجيسكا دونك مربحا دونك ستان ارغيومون اون بليس باش طلبن الحقوق نسن دغا كان سواليم ذاكيني لارتيكل النظام عندها عمراني كان تزرم ذا السلامه جديد المولوديه اليورار ثمليلي نستمز وروت ذي في الغوغان وعمراني هذي يبدو إيه الكلاسيكو يكينين عندها بيان سور هذي فون هذي يربح ثمليليث كونتر جي اس كا هي تكمل الكومبيتيسيون اسلغماي وامعي ون السيربين نتسا ذي ثماس يبيض تكمليليث يتراجون السيربين أسنة 28 فرارة كينين عندها بختي سلغما يا معيون فرانك دوما
يناد بلي هذا خدم المجهود نسم باش داوين ثلاثة تنقيضين ذي هنا ذي دار السلام أكاد سواليم ذي تمس ديما كومبيتيسيون يبويد أسالية كي يعني تربعت تغنو مولت الجزائر دونك الجزائر اتسورار اسن 25 مارس ساكنين غاف 8 قيض ذي هرارين كونتر لا زومبي كن بيان سور سي لي زيليميناتوار باش ادعدين غار لا كوب دافريك دي ناسيون زوج الاف و 22 اكن تزرم دونك فوالا ويكي كويث إذا سالني دي كومبيتيسيون تورا نعديث ما تبغام غير لو بوتور هذا وليث شو يدي بوين لو بوتور السكيني هذا ومن بعد لن كرا نقرميس النظام ليكسبرسيون ليبرتي كوين الدنيا هذا دنوغال غورسن دونك انا عادين غير لو بوتور اكاد سواليم ذاكيني على اون لو بوتور يبيد غاف المولوديا لو مولوديا بلوكي عمراني نو شانس دو كاليفيكاسيون ريست انتاكت اكا يسيدي بوين عمراني اسلغ ماي نل اجديد نل مولوديا نل الجزائر فوالا دونك المولوديا تضمع مازال ارزات الخير ذي تماس ديما لو بوتور على اون يبيد لي كابيل الوم لو كلاسيكو اتورار كنتظرا من الله جيسكا كود المولود ديال الجزائر غيرنا 3 ايام دونك تيجيب علي الناد ان سول اوبجيكتيف غانيي بولحيا لا كاليفيكاسيون نو ترونسوندي سويد جو فو رومبورتي سو ماتش فوالا دونك دواكينين بوين le buteur surtout غاف لا جيسكا لو بوتور ديما يبويد غاف عمراني ذا شدينا غاف تمليليت يعدان كونتر ليسبيرونس دو تونس يند سيت ان ريزولتا ايكيتابل بارابور على فيزيونومي دو ماتش يمي تخدم المولوديا ان الجزائر اكد ليسبيرونس دو تونس يونر يون نعتزقلي واخيرا ولا شهر ولا يونر يون يعدى الماتش كيني فوالا عمراني اسلغ ماي المولوديا يناد بلي فوالا سي ان ماتش سي ان ريزولتا ايكيتابل دونك يمي خدمن اكينا لو ريزولتا كيني دي تماس بويند غاف السي ار بي لو بيوتور يبدا في السي ار بي عند ديستقسان اميورا كينين غومبو يناد الجي ودار السلام لونفي دو غانيي اي لا ميم فوالا داشي يدي بوين ان غومبو اريوران تيمليت السي ار بي هكا تزرع ما كنت مليت تربعتني لافريك دو سود ذا شو نظني ديالنا بوين يعني غا في السطيف عندها تبغى اد تستقبل تيمليلي ساكنين اورلاندو لافريك دو سود سوا ذي مصر نغ ذي المالي اديلين تطلب باش اديلين واكينين دونك اكا يسيدي بوين ذاكينين دونك يسيدي بوين لو بوتور ديما غاف تمليلين كاينين تربويا لافريك دو سود ليكسبرسيون يبيد غاف تمليلين السي بي كود ميملودي ساندونز يناد c'est un désavantage pour le shabab c'est un désavantage pour le shabab محسوب ماشي زين العالي الى الشباب اكتدي بوين ليكسبرسيون ذي ليبرتي الساكنين يلاد ووال غاف لي سوبونسيون يتسكن الى كلوب بروفيسيونيل عند لا بورتون يون القانون الديكري اكزيكوتيف 14368 يمنعن يمضبرن باش تفكن لي سوبونسيون بور لي كلوب بروفيسيونيل خاطر الشركات ساعات تساويلات نغاد ضبرن تيقرين سنت مشارا قفلنت يكسبليكيد ما سمير العماري اميك نورمالمون ابارتي 2018
دروس تفغارة معنا سواليم وسنة كيعدان كان ثولم دي سطيف الأولي يفكا سين إمليارن إسطيف ترى اسكو روحن غير الكلوب بروفيسيونيل نا لا اس اس بي ا نا غير الكلوب سبورتيف اماتور ودي فانا مليح ذي تمثال تاكيني وهذا ليكسبرسيون يبيد غاف لا كوب لا كاف يناد اي استقسام اندر تورر سطيف اكد اورلاندو بيراتس اسكو عندها خطر على حساب اكندنان سطيف طلب هذا سورر ذاكين اذا سطيف معنا مازال ودي فانارا اون اتوندون دونك كلش اثن يفد مازال ونزرانا ام كرايفك فوالا وكي كان إنزمر هذا سيدنيني لا روفي دو باراس بوساكيني فوالا تساكيني لا روفي دو باراس بوساكيني يا با غران شوز يعني غاف لا جي اس كام من غير تلوث تاكيني بن يوسف عندها تتكمل مازال ويفانا لما ديوال بن يوسف نغلا فوالا تنمير تنوين ارتم ليست فوالا سرفتي فوالا زورا صار لكن الدالي رشيد سي راه de le trouver de nos jours parce que avec Zimmanis, mais c'était une vedette en GSK. Et de l'équipe nationale. Et de l'équipe nationale. Et le joueur numérique figure-toi aussi. Absolument. On a l'occasion de... C'est de retrouver une équipe parce qu'on a travaillé ensemble dans une entreprise d'équipe et on s'était perdu de vue. Voilà. Là, je me suis voilà, c'est bien. D'ailleurs, premier tour de manivelle. Honorer de sa présence. Donc, أمشي دالي أمشي أنا لا تقولي هذا كويس ولا هكا اون كيلكو مو الجاي سي تعيش الله الجاي واحد باري ça va on a entendu faire quelques ennuis de santé ça va tout là c'est mieux c'est dû à un accident que j'ai fait il y a 20 ans à la commune طرني وراح سواق الفوتبول واحد اكسيدون هنا يقول ça va vous allez bien شويه قرات سونيا تبع الفوتبول bien sûr الشامبيونات الجايه باش الدنيا في ليكيب ناسيونال باغ اكزومبل لا ما يشارك دينا والله في جي اس كا مع جي اس كا انا كنت نلاقي زيد تو سي جي اس كا السنه هي الرافع ديال الموفي با لا ميلين الشامبيونات سي باراي جو بونس كو من هكا تعرف ديما الناس كتقيم توجور لا بوتيت ريو دو بيي سي ديجا با باش الدنيا راه كنتي ويلي كتحب بنزيك المغرب يعني مازال تحبي لي بركات الرام ولا كايناش لو باس ان تري بون لو باس بونجور في 3 سنين كاين دراسه اللي كومون 64 65 on a presque le même âge hein on a envoyé ce doigt donc même مازال انت مشتاق اذا مرات ديري والله دوير البيت يقول لك بونسي بلي لان دي جوار دو طالون كنزيك شوف هذا راك ديرها دور الفوتبول كم بالك الدروس هي كويس ويلي لان والله باراي باسكو تراث ولا كلش زريمان زريمان plus la technique dernière
n'est plus l'individualité. Hein. Eh ben, je vous remercie, M. Daniel. اللي حالي لا نروح تسجل جاه من ذاكيه اي مثلا دا اللي زوار وكل لا ذاكيه اللي زوار تروح نارا معليش تقال نارا شو تروح نارا ناس نارا زوين يدير كاز ندير اليوم هادي يدير كاز ندير وزكا هذا يسالي الجسار يسالي تقريبا هذا يسالي وهنا بالبيض القسمي محمد السعيد سكتي زوزو.
رشيد ولا لي جروب كاين ديفون الجروب لا جي اس كا وزرا هذا شي يسمى هذا غيديني دونك لي رونسينمون في اللسن Amkidina Lavagne, c'est un groupe qui sportivement qui est jouable. Donc, oui. Et Neid aussi que l'équipe elle peut jouer les deux premières places. C'est-à-dire elle peut jouer la qualification au quart. Voilà, donc l'équipe l'équipe elle a les possibilités. C'est jouable dans la mesure où Maïwayak c'est... Certes, c'est un style différent, mais parce qu'il y a pratiquement tous les styles, mis à part un peu Berkani, qui est un petit peu dans le même registre que le style maghrébin. Oui. Et sinon, tu as un peu le style zambien qui est un peu physique, ce qu'on appelle un peu communément le jonglé, et tu as un peu les Camerounais qui allient technique et physique. Voilà un peu le groupe qui est plus ou moins équilibré. Donc la Giska est aussi le fait qu'elle ait son expérience, la Giska à travers son expérience qu'elle a déjà un petit peu acquise, ça peut lui permettre d'avoir de bons résultats. Pour ce qui est de Kamal Abdeslam, ça sera difficile, mais bon, on jouera match par match, mais ce qui sera difficile un peu, c'est, si tu veux, le calendrier, parce que la Kazan, sur les 6 matchs, à 4 ils vont se jouer au mois d'avril, avec pratiquement des Ramadan. Donc, Arnouyes, Ernest, la Coupe d'Afrique, le championnat, Arnouyes, donc les matchs de retard, il y a toute une programmation qui pourrait leur faire du mal. Voilà. Mais sinon, c'est jouable. Oui. Maintenant, concernant l'équipe du Coton Sport, la Giska l'a rencontré 3 fois. Et les 3 fois, c'est en 8e de finale. Et la Kazarad Balik, le Coton Sport, il a éliminé la Giska la Coupe de la CAF en 2003. C'est-à-dire, il parce que la Giska sera pour jouer, pour essayer de remporter un 4e titre continental en Coupe de la CAF. N'allait contre l'équipe du Coton Sport, on a été éliminé. Alors, nous avons 2-1, 0-0. Et puis, on s'est retrouvé en Champions League en 2007. Nous avons gagné sur le total des 2 matchs, 1-0, 2-0. 1-0 خسرنا avec 2-0. Et enfin la 3e fois c'était en 2008. C'était toujours en Champions League en 8e de finale. نخسر 3-0 ديالنا avec 2-1. Et à cette époque-là, l'entraîneur du Coton Sport, c'est bien Denis Laban. Donc c'est Laban qui était l'entraîneur. C'était Laban qui était entraîneur du Coton Sport, oui. Donc Laban, il connaît bien l'équipe du Coton Sport puisqu'il a 5 titres de champion. Voilà. Et il a remporté 4 coupes du Cameroun. Et il a atteint, en 2008, il a atteint les demi-finales de la Ligue des Champions. Il a été éliminé par le Raja de Casablanca. Voilà concernant le Garoua. Concernant l'équipe de Berkane, l'équipe marocaine, en 2019, elle a atteint la finale de la Coupe de la CAF. En 2020, Brits. Je sais qu'au vu de mes recherches, c'est une équipe qui recèle 8 joueurs qui ont fait
le dernier Chan Oui. c'est-à-dire on est à peu près dans la même configuration que le Mali, الستاد que ماليان. le stade malien, Oui. mais aussi ça a quatre joueurs de la sélection A des Lions de Matras, et ils ont trois internationaux burkinabés. Voilà un peu l'effectif de cette équipe de Berkane. Bon, elle n'a pas été la prise, je crois, Coupe du Roi. Elle a été finaliste, mais elle n'a pas été elle n'a pas été souvent Oui. au devant, même si cette année elle est en train de revenir, pas en tout récemment. Depuis le début du championnat, elle était leader. Elle a occupé comme un place de leader. Et par contre, l'équipe la Zambie, bon, on ne connaît pas grand-chose. Oui. Je sais qu'ils ont remporté une seule fois la Coupe de Tanzanie en 2012. Voilà un peu, Oui. voilà un peu ce que je peux te dire de ces équipes-là. Mais bon, le problème qui va se poser pour la JSK NEAC, c'est le problème de la compétition elle-même. Oui. Parce que ça sera pratiquement une fois par semaine, ce sera aller-retour. Oui. Et entre-temps, il faut faire la coupe il faut jouer La compétition. la compétition locale. Absolument. Plus la Coupe d'Algérie, la Coupe de la La Ligue. coupe de la Ligue. Oui. Et non, parce que moi je t'ai dit, déjà, ils n'ont même pas, on ne sait même pas, الماتش فاكره فاصل شو مازال ملعب les matchs de retard. C'est toute une gymnastique Absolument. à laquelle la JSK est soumise. Voilà un peu. Mais enfin, pas que la JSK, toutes les équipes qui jouent la Coupe d'Afrique. Oui. Mais sinon, le plus important, c'est qu'on a évité l'Orlando Pirates. Voilà. Parce que l'Orlando Pirates, on l'a évité. C'est-à-dire ça aurait constitué des trucs supplémentaires, une tracasserie supplémentaire. Absolument. Surtout que si entre-temps l'histoire de la Covid n'a pas encore, et ces variants n'a pas trouvé de solution, Oui. bon, il faut aussi espérer, bon, Inch'Allah, on aura au quart de finale, espérer de ne pas rencontrer Orlando Pirategui, parce que normalement, on risque de jouer le premier. Premier, on joue le deuxième du groupe A. Deuxième, on risque de jouer le premier du groupe A. Donc, on verra qui est ديال البروبليم بور سيتيف الصيف تتوظف نسات دونك صافا c'est quand même né d'abord ils ont Orlando Pirategui Voilà, qui reste quand même une référence au niveau mondial. Oui. Ils ont aussi l'équipe d'Inyemba du Niger. Oui. Nigeria. Qui est au Nigeria plutôt. Et tu as aussi le Ali de Benghazi, qui reste quand même une équipe difficile parce qu'elle vient d'éliminer l'une des meilleures équipes sud-africaines aussi, Ascara sud-africaine. L'équipe Mimondissport, c'est qui risque quand même. ماشي Mimondissport, Ascara فين Smith, du Zaïre, la République du Congo. Smith, Daring, enfin l'une des grandes équipes du Congo. Du Congo, Kinshasa, la RDC. Oui. Donc quand même, et puis il n'ira que le football libyen, il ne réussit pas trop. Mais voyez que l'équipe guide les Libyens ne réussissent pas trop aux équipes algériennes. Souvent, on a eu des problèmes avec eux.
Oui, hein. باش في النور بن سعدي غلبان عليا avec l'Ahli Tripoli, hein. Donc, Ah oui, hein. donc voilà un peu. Ah ouais, ouais, ouais. Oui, Je crois pas. Ça fait quelques années de ça, oui. mais غلبانة. Voilà un peu le. Mais bon, maintenant, rien n'est définitif, mais normalement, bon, je sais qu'ils sont en train de tout faire pour que la phase de poule se joue d'ailleurs à Tizi Ouzou. Oui, Mais sinon, j'ai appris qu'ils vont jouer ça au 5 juillet. 5 juillet, hein. En principe, la JSK, elle a arrêté le stade du 5 juillet pour accueillir ses adversaires pendant les poulets. Il n'y a pas, Ce qui, il y a bon, pas de risque, il n'y a pas de risque qu'on lui refuse un 5 juillet parce qu'à un certain moment, on a lu dans la presse على كل حال باللي il a été proposé un stade à Bouira واخيلا. bon, ثورة ديبان راه مازال. Parce que le problème qui va se poser à Mohamed, c'est vers Ramadan. Oui, Vers Ramadan, à quelle heure tu vas jouer le match unique avec le confinement jusqu'à. Quelle heure tu vas jouer? Le match le match là. Le problème que là, le Mouloudia il peut jouer à 20h, bon ça se termine 21h30, 20h. Comme il n'y a pas de spectateurs, comme il n'y a pas, tu peux avoir oui. des autorisations comme ça. Mais si demain, vers Ramadan, ils vont autoriser les supporters à venir au stade, Mais ça va se poser un peu de problème. Voilà. absolument. Voilà un peu ce que. Mais oui, avec ma voix d'abord une autre question, il n'y a pas de souci. نورمالمون كاين كنوالا ليسونسيال في كيضاغتي لكن يغتان ميرسي بوكو رشيد يميغد احمد في كيضاغي دون بوين دو سيتياسيون الي كومبلي نورمالمون فوالا ما الا ساولن دنا ما سي تو ريست هكا شويه كي نعاودها كي نسولها ما الا ساولن لي سيبورتور فوالا pas de souci. ميرسي رشيد ميرسي بوكو صحيح. سلامة.
كان تصور كيني روبورتاج كيني دي حروزه غير نسالي تدويلت اونجستري الساكيني سي اونجستري باسكو تفاشول لوان داني زميرا نخدم السريد دونك اونجستري توهكاغ سيد غاف تسعه كنولف عندها يدا نساوي تدويلتنا غاف تسعه الا مناعيه حاشا مناعيه ديالني الساكيني c'est une émission enregistrée ونيني تعديد ونا أزكا غاف تسعة قيض وديغني لا روفي دو بريس تيناوي داك سوجدي سيد أو نسيد نساعدني ومالا نكريسال النظام أتني دراوي ما يبغى ربي خاص يعني أزكا غنتوطف نسعة ساغيون وغبن إلا قد تفرغ تنميرت نون جاكون داخل لنا أرتوفات